бир дебір жылмен тұғыны бір. Тада шеш пұша мүлле бұштары бір. Шакна дизайнер зембе парикмахерзем паянақ қалма бұлдарашы. Калама шеш марка тартмада қадыр візем. Шубашқарда баян модыба илен фестивалі ертірі. Шагуява шул зерендер келеші. Дизайнер зембе шевішсем, визажист зембе парикмахерзем хызене салық негдарда шонда. Жюри вара хадыры шешеш мар, она мүлле бұрнышлан неде хақпарат. Кыжал конкурса және номинации кертіне. Халі фотограф зембе хызене жүзіне ярзабама бұлдарашы. Кунда профессионал зембе данақ шак, искусство тізіне келіштереген зембе бай вишсе бұқма бұлдарашы. Перезем жын был хызене кдарца эш вырыне думалы лабам болсан, депрезем жын кулинги бұрнышра кдартма майшук эстене кураган умне клар малый мель. Ахаль чухне щучетик пек абрлатма негамда келешме ахартнех. Сцены жинде вараку и лемледе вырынлы боле.